Bokazana long Caribbean long Midday Meal Cooks Lapen Helpers Association at Tumpen Chinki Chithana me Kapaman Pon. Matizong ni Paikrit Roxiani, Bokazan Project Headquarter LP School along Caribbean long Midday Meal Cooks Lapen Helpers Association at Tumpen Bokazan Blog ang Kangalong Cooks Lapen Helpers at Angbong Chinki Chithana me Patupon. Labang Somme long Caribbean long Midday Meal Cooks Lapen Helpers at Ajak ding Kluipen Kachisong Pon Bainong Parok Repodim Penki Hembrid Chilang Idor de Lasi Bainong Surisir Kebra Parot Trokan Pabat Ponang Jila pen thirthip aboreng anghoy mate permanent ang pinangjipu kachesong non kichunjiang deng ansi dolu lapenon la so chikluang bong cooks lapen helpers ke do anatum sitame dongkamokam Caribbean long midday meal cooks lapen helpers atum kenang soda dokumen do anche thondam nang po lapen thu kedam tang chiklojon plia bainong kelong le do ana positame non long pon poputa than pachini pon bang solong Caribbean long midday meal cooks kam helper association a mepi Rupali BP all Assam cooks comes helper association a kongchun bang Sunil Rong Samelang sobloka me pika sang kropi pencheng lok arpu ke do ke thege dinga tum chetong dun se kisung ke boyan parta anso se ke claim ke dam thujia puthak chingki chethan pon se me mesen pen pachun pon hanjang lang sobera egyptian rong pinang ke lo birta malong news ni kan news abitung atum thanang litum phan ani kang sama pol sedana litum cepaduk pedang na chetong dun pon lina kardamang pilo rasipi ni dang ni litum bukajan LP school long nilitum pini tundang ni marlitum nilitum kaching wai ki dopon ke la pulon nitum 2005 pen non an nilitum ki klem ki dam kachipaduk pen nitum thang anata nilitum akijoy ke pulong lepin la sila so lam nilitum pini ke dak ni maritum phan chi hang ke nilitum pipan ma kaching wai kaching sai mane nilitum directly nilitum aprang pen dharona piolo sita nilitum phan ithang ta sarkar pen nilitum phan kaching hona pin la si nilitum non bangke nitum ta lasi lason loke chokchelo non ke nitum ta kasar pilo aporta velo nitum ta ke lasi nilitum ta lason kasar pi bom apor ke nilitum ta do thelo mate nitum phanta non ke sarkar pe nilitum ta asabe sita akiba datang ka kichokang tung apor na kilelo lasi nona bangke nilitum ta lasi haikut sin nilitum kar kuri longlo haikut ki kuri ke nitum juna ciklo tarik trok anisi nilto haikut ki kuri lasi non ni marli tum phala hayalam kacini ne mate la tum nang kicini dun tongte posini tum la hayalam kacithan kacimum phan sipini kiwa lasi ni marli tum phani litum kacuningri ke la pulo documents ke nang konglo aprak pen litum ke documents pipin la non bang ke haikut pen documents nang hang dun lo la mate non bang ke litum school certificate nang potang ho la pe par ke hala socio ke ne patang ho school long nilitum attendance ki kuri apor ko anpen ki damala so attendance tanang populo la pen regulation ta la ve pulo tenitum sakuri ke hang ta ne akijo son mandel policy regulation ke nitum hang ki nang sot la sini marli tum phanta la sin pini nang ki chipachini lo mateni tum la hai ki duk ki sunga lam nitum ka chithan ka chimum phan sikiwang la si prabjin pen la hai a news kar julong pen ni marli tum ta kadok weta chisikra dongkam mokam head office do hadak phanang litum la so document nak chithonai no hole la so dorma ki bata la high court ki kuri tum an ke dampo aprang an par high court ki kuri tum ke ki kuri re det tum bang ke la grep ho ki long si long berpo la si la so ki long le det nai sok ta long rapet nai ye phan si ni lidak pili la dak kaching lai kaching sai phan ke ba la si pini alam ke ni la an sikang ton lo kadong tangke nalitum ki ba nai ke ni tum ki hanga teng ke no ko ke ni tum ke suri sirkep la pharot thok na piponai pusini tum sarkar long ke dabido he sitani tum dak rijo heri petang hola okila phani tum ka samit la ana teng si ka samit pon lo sitani litum phan la non kaching wai pon ke alang litum ta la si la ana 2005 pen non an le la tum phan pini arnita pharokre phovet si paklem ke chokchelo la si la tum phan ta pipon nang po la si ching wai pon nang prabjin pen pusi alang litum ta pu la si ni litum phan ta hopot na ma pu dola isi sarkar heri petang ho kut long pen ke nilitum isi hopot nama do hopot nama pute sarkar pen la pen nilitum ka chotoy dun high court okil tum kaching wai alam do la so kaching wai hut ko ansi ki parai ponima suri sirkep tanang pi ponima ma suri photong pon pi ma la so alam de alam bang ti koklo pulote ni tum phan aisia lis ulai la so alis ulai lo pulote la ke hopot nama pulote la ke lam chak achipilo la si ko ansi ki pi ma la so ni si lam chak long du po mo lam chak long de da phiki ko ne ni mali tum phan da ko ne news phang po news abitung tum phan ne chi hang po ko lang li tum phan la so lam patha ko ni li jai thu po nang litum ke hang de na litum phan nang ke rab dun ji phana war sai mate na chingki than duluma ani litum ke
MP phanta ni tum hang lo MP phanta tum memorandum pi adlo apa ni li tum kacing honai tuliram sara phanta ni li tum memorandum pi dam adlo lapen ka ako ni li tum MLA rup sing terona phanta memorandum pi adlo lapen ka ako ni li tum ining chokogre ong sinil to ako la ta ni li tum alang li hemonto sar phanta memorandum nang pi pon thap ta ni li tum kacing hona siam sar phanta alang li phanta lo pajir kanglo lapen ako ni li tum Bekta hari ini hong kepes dan itu malang lipan niltum 11 tarik September hitkalin budget ar nita alang lipan itu lo tokjir pen pajir lapen la soki tokjir ka pajir husi alang lita nang cipulo je nang litum mapan ahong lo ne emid demi lapan ke nili nang rab long lepin lang sita asa kormi pen lapen kene asides anggon badi pani rab long lo Sita antun dang ni marli pan rab long le lang pot non bang ke ni litum tanang cirap dun po mate nang litum pan nang ciwai pon po alang lita lam cak nang cipilo Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.